Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yiánor mazé lekédde hóde Mondur uttore, Arkan State or Mondur uttore Boli Bazar ziyán niki asé, yiánor mazé aziya dinor mazé Bormar military de asé, air strike goijjé de, hawai hamla goijjé de, íbar mazé 50 zonor uore de asé Rohingya ókkol mara háiye. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ebar 50 zon Rohingya íba honnúa? Hóde 50 zon Rohingyar uore mara háiye de ún óilde, zibá niki Buddhist terrorist group zibá niki AA asé, íbaye zulum ottasari goríyore, kodi ísaippa bon goríyore raikké de, endilla 50 zonor uore Rohingya úntu mara háiye de. Buzí faijjó né mor báiyain? Arekbar hoi, aziya dinor mazé 19 tarikor din Mondur uttore zibá Bormar military ye air strike goijjé, hawai hamla, íbar mazé de asé notija ísaippa result nille de 50 zonor uore Rohingya mara háiye. Kiyólla mara háiye de ún, honnún Rohingya eçe 50 zon mara háiyo? Toi únore de asé, yar age Mog bagi zibá niki Buddhist terrorist Mog bagi zibá niki asé, Buddhist dormo mane de Mog bagi zibá niki asé, ítara de asé, endilla Rohingya ókkolore zulum ottasari gorí, mara dóra gorí, óiya noiya elzam diyóre bon gorí raikkíl de, endilla Rohingya ókkolor bútottu 50 zonor uore mara háiye de. Ebar dua goijjó mor báiyain. Te endilla aró hóbor faa zadde Boli Bazarot kintu. Toi Boli Bazar, Ayub Sor, Sadullah Sor, tinnán sairgán zaga inor mazé aziya Mog bagir gáñthi ókkol beca beci ekkuare borbad gorí félaiye military ye uottú mari. Mog bagi de asé, gorónor hóbor ísaippa 500or uore foijjonto mara háiye de yián de asé hóbor faa zar. Uottú de asé air strike goijjé de íbar mazé. Te endilla ziín niki haddúa dagi, mani sang sang daizar gorí íniyo de asé luwai giyé de endilla hóbor faa zar. Baade ar de asé ítara sóru saman ziín accíl, iíno de asé luwai giyé de endilla mikká hóbor faa zar. Toi dua goijjó mor báiyain, iín só aziya. Honó hosúri sára Mog bagiye endilla elzam lagai lagaiyóre kodi banai bon gorí raikké. Toi eçe Mog bagiye furaiya táke, Mog bagiye íne cére cére luwai táke, baade uottú military ókkole de asé air strike goillé mottor morode honnú Rohingya. Sendit tolor masór dóilla óiye Rohingya. Zeilla niki gula gala ókkol asé, ínor dóilla boinné Rohingya. Gula hóde íba súrir mazé foillé yó de gula haçe de, súri gular uore foillé yó de gula haçe de. Yá yó Rohingya endilla óiye añára. Te ar kessú Rohingya báiyain ókkol de asé, beca beci Mog bagire 400 lak, 500 lak, 1000 lak, 200 lak, 150 lak, endilla endilla thiañ diyóre de asé Bangladec, yátoba Malaysia, yátoba Rangoon. Endilla endilla zagar mazé zargói de yián de asé hóbor faa giyé sóiyi report loiyóre. Toi ematta afsus, báfa sinta goró, endilla onora yar age dhoóñr dhoóñr cúrar duainna foicá ola ókkol, sibi dóri raikké de foicá ókkol rasta rasta de asé bilai félaiye. Toóu de asé uggúa Rohingyalla defense goríbolla, Arkanor zobinor mazé finíbolla lungi nái de, finíbolla fent nái de, finíbolla zuta nái de, zafaibolla mocóri nái de, zafaibolla de asé ekkán de asé giya fúñta nái de. Endilla hodún zun gorib mujahed asé, únore de asé uggúa thiañ modot goríbolla, help goríbolla toiyar nái. Mog hóde íbare ze honó torika loiyóre dibolla toiyar asé. Afsus, mor Rohingya báiyain ókkol, beci beci buzó de báiyain ókkol. Aziya Arkanor zobinot 1942 óite Mogor planning de ki Rohingya hóde íbare mari felon, ar ziín de asé nomorod asé, ínoré de asé oinno decór mazé duñrai don, settle gorí di felon. Yián óilde ítarar planning. Endilla gorí gorí aiyér. Yá zottó larái óiye, thaim ibár mazé eén faida uçadde Mog bagiye, mor Rohingya báiyain ókkol, buzó de báiyain ókkol, tuáñrare endilla faida uçadde. Tuáñra tháñrot de ki, tuáñra thiañ dór de yíanolla Mog bagiye tuáñrare de asé oinno decór mazé fargarai der, doriyar mazé lamai der, garir mazé tulí der, ikká ikká mani supply gorér, iín tháñrot de tuáñrare bálai gorér de, thiañ loiyóre eén tháñrot no. Tuáñrar thiañ yó thiañ hár, ítara thiañ loiyóre de asé, tuáñrar thiañ ún loi loiyóre de asé, mozulum maa boinaindóre mari farer, ítarar main faida óilde. Dusára nomboror mazé ítarar de asé, Accá, ziyán niki dui nombor asé, Ruáingga koumoré decóttu niyala felon, dec Arkanoré háli gorí felon, no mariyóre. Toi yiánor mazé yó ítara kamiyabi, tuáñra de asé Arkanottú niyeli aizar goi de, yá eggúa ítarar faida. Ar dusára nomboror mazé tuáñra zibá niki dala dala thiañ dór, thiañ íba loiyóre de asé, Ruáingga mozolum maa boináin ókkoloré házinna minna mari farer, yá ekkán faida. العزة لله ولرسوله وللمؤمنين no sine. قل فلله العزة ولرسوله وللمؤمنين no sine. Allar nobiré Allaye hoódde, هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين no sine. E nobi, tuáñre Allaye taid edde modot goijjé, Allar torfóttu direct. وبالمؤمنين, ar muminor modot, muminor maiddome modot goijjé. E nobir dawot yián kiyamot foijjonto zinda táka foredde óile, hár decót, hár zomanat, hár rakba, hár khittaye sorzominot, endilla hodún nobir fedai táka foribó, dura, zetará jan átor mazé loiyóre, ducmonor mukabalar mazé foran doiya táibo, toi ítarar zoriya nobi Muhammod Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor rozaye pakor mazé nobire modot goródde yián óibo de. Asmanor modot aibó de, ói mumin ólor modot aibó de, nobir dorbaror mazé asmanor de muminor modot foóñsibo de. Hoótte, أعمال أمتي، أمتي تعرض علي أعمال أمتي. Nobi hoódde, añár ummotor amal ókkol añár hañsé pec goríbo Allaye. إن لله ملائكة سياحين يبلغوني السلام من أمتي. Duniyar mazé feresta ókkol gurer, fura duniyar mazé. Añár ummote honnor mazé añáre salat salam bejer, ín añáre foóñsai dibolla. Ehón ummotor mazé salat salam bejer de ín foóñsai dibolla zodi feresta asé de óile, ummotor mazé foran doiya hodún bonduk loiyóre, zena adom mar diyóre, takor mazé, rannicir mazé, murar izi-bizi zongolor mazé foran loiyóre giyé de, bou fuar aramot de, bou fuar muhabbot felai diyóre, nobir muhabbot de, nobir lekto jigar ókkol, ítarar modot ar nobir dorbaror mazé Allaye foóñsai dibolla hono intezam nai. Ó bodbokto moloi, zodi endilla, zodi feresta ókkole tarar mehénot, tarar juhud, tarar jafakeci, tarar rebat daim, tarar khun, mani khun rezi, tarar ki nam de khunor sailab, tarar khunor katra, tarar ruh ziyán asé yián Allar rastar mazé pec gorédde yiánor, من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه ومنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر فما بدلوا تبديلا gorédde manúic hodún. Ítarar hotá Allar nobir hañsé feresta ólor duara Allaye foóñsai der mone no gorós. Zodi foóñsai dedde óile, tui bodbokto mufsir hone hácor óibo kiyamotor din? Allar Rosulor samne keéngori zabi? Allar Rosule ene hoiye ya, keén hoiye hobar ni? Añí hadis lamba gura, oddo gottú felai zaiyum. يوشك أن يأتي على الناس زمان. Hoite, hoite, hoite céce zai. مساجدهم عامرة وهي خراب عن الهدى. Mosjid boro boro bilding óibo, kintu fozoror nomazot manúic no deiba. Ecar nomazot de, mogorib nomazot de kiba de. عامرة وهي خراب عن الهدى. Nomazor háraf, salatu salamor háraf, nowafelor háraf, háraf mani beirani. Há, accá. Tar baade hoódde, علماؤهم شر من تحت أديم السماء، من عندهم تخرج الفتنة وتعود فيهم. حذار يا عبد الله، حذار يا عباد الله، حذار وحذار ألف حذار. Hono añára e ulama ólor bútottu ni, ze ulama ól sombonde tuáñr akaye hoiye, علماؤهم شر من تحت أديم السماء. Asmanor nise zominor uore zedún mokhlukat asé, ei mokhlukator bútore beggúnottún aró hobis tarin, rozil tarin, cóitan tarin, cór tarin mokhluk óile ulama ókkol e zomanar. من عندهم تخرج الفتنة وتعود فيهم. Fitnar mubtada yó íte, fitnar muntaha yó íte. Fitnar bedayar morkoz ó íte, fitnar nehayar morkoz ó íte. Ulama hoódde íte. En hadisot asé. Hono ei hadisor misdak óinne hono añára? Allar Rosulor holizar tukura ólor sinar mazé tir mariyóre. Ó báiyain, zetará murar mazé bonduk dóri táikko, tígo senan loi boi táikko, rebat daim loi boi táikko, Allah, Allar Rosulor piyar muhabbot loi foran dite giyó, tuáñrare ekkán hotá hoir, tuáñra honikka no dhoraiyó, لا تخافون في الله لومة لائم. Folanar fua folanaye ki fotuwa der, folanar fua folanaye ki hadis hoór, folanar fua folanaye ki rai pec gorer, folanar fua folanaye ki mocuwara der, einor fikir no goijjó. Tuáñra ze azom loi giyó, ze tosmim loi giyó, ze pokta erada loi giyó, ze Allar modotor biccác loi giyó, ze Muhammador wafa ciariyat de, Muhammador jan nesarir niyote giyó, yíanor mazé sabet kodom táko. Aziya foóila bar tuáñrare nosiyot goillám de. Dui nombor hotá hoilam, tuáñrare ei goto 4 bosór, 4.5 bosóror bútore aññí ducmon ólor zoñlottú neeli baade, Allar dustó óle añáre ki ziyólot gola dil, 8 bosór ziyólot accílam. Héntu neeli de 4.5 bosór, 5 bosór óiye, tuáñrar hañsé honódin ekkán poigam no fasai, muhábbot ar báicarar ehteramor edde hamdordir. Aziya aññí hantana hái toba gorir. Aññí tuáñrar hañsé hamdordir, báicarar honó hóbor fosai no fari de yíanolla. Tuáñra ei koumor, ei millotor cócmo cerag ókkol, ei koumor sabut ókkol, Nobi Muhammad Arobir lokhte jigar ókkol, tuáñra Abu Bakar, Umar, Usman, Alir waris ókkol, tuáñra rijale khairul kurunor, ki nam de, mirasor warisin ókkol. Tuáñra himmot raikkó, akhlakor pakizagi raikkó, amanot raikkó, haram halal tomiz gorí soilló, musolmanor kúnore dhoraiyó, honikar kún bahaite himmot no goijjó honódin, uggwá musolmanor kún, la qatratu dami imri'in muslim ahwan, la hadmul Ka'ba ahwanu ila Allah min ihraqi qatrati dami imri'in muslim. Allar nobiye hoiyé de, tuáñr nobiye zibálla foran dite giyó tuñí, zibálla tolwar loi mura mura duñror, zibálla maa boinor izzot sólibolla foran di felaito sór. Íbaye hoiyé de tuáñrare, tuáñr akaye, tuáñr nobiye, tuáñr mahbube hoiyé de, hoó de Kaba Córif báñgi zon goi, Kaba Córif Allar gór báñgi zaiyóre tukra tukra ói mistó nabur ói zaile ziyán Allattú hóraf no laibo, yáttu beci hóraf laibo de bóle, uggwá mumin bondar kúnor uggwá kotara meçit foillé. Toi mumin bonda ólor kúnore dhoraiyó, musolmanor kúnore dhoraiyó, afosor mazé mukatala no goijjó, rayor ektelaf óile ahle hal edde ag murubbi ólottu fusár goijjó, ekzonor guli ekzonor gat no maijjó, zetará kalima la ilaha illallah foijjé de manúic, umirtu an yuqatilan nas hatta yaqulu la ilaha illallah, fa iza qaluha asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqil Islam. Tuáñr nobiye hoiyé de, añáre ducmanane Islam loi mukatala goríbolla, tolwar loi, tir loi, bonduk loi, tir kaman loi lorai goríbolla, añár uore order, añár nobir uore, umirtu an uqatilan nas hatta yaqulu la ilaha illallah. Ítara kolma la ilaha illallah zetodin no fore, etodin foijjonto maitto goi añáre. Tar baade wa iza qaluha, zodi hoódde óile, asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqil Islam. Zodi kalimaye touhid foijjé de óile, fañs wokto nomaz foredde óile, ahle keblar fuañra asé de óile, ítar kún tuáñlla masum, hóbordar ítar kún no dóriba, kún loi no kélaiba, izzot loi no kélaiba, maa boinor izzot sómoliba, sómolto giyé de nize hóraf no goríba, kún basaito giyé de nize fana no goríba, añárar musolmanor jan basaito giyé de musolmanor jan no loiba. Ó kolizar tukra ókkol Muhammad Arobir, ó kolizar tukra ókkol Abu Bakar ibne Abi Kuhafar, ó kolizar tukra ókkol Umar ibne Khattabor, ó kolizar tukra ókkol Usman Zinnurainor, ó kolizar tukra ókkol Khalid ibne Walidor, Amr ibne Asor, Ubaidullah ibne Jarrar, tuáñrar hañsé añár ahéri apil, ahéri nosiyot, báiye báiye maramari no diyó, báiye báiye kotala kotali no goijjó, báiye báiye ektelaf óile kún diyóre bodola no loiyó, fikir di bodola loiyó, demak di bodola loiyó, folsofa di bodola loiyó, montek di bodola loiyó, hewar di bodola loiyó, afosor mazé negotiate goríbar cesta goijjó, kúnakúni no goijjó, bazi ól, tuáñrar decor uggwá fua, tuáñrar mai biyai uggwá fua, 60-70 bosór zindigi haçai félai baade, 40 de 45 bosór tuáñrar rastar mazé hañçi baade, zindigir elóm, hunor, zikir, askar, ebadot, bondegi beggín kurbani di koumor izzot sómolibolla, añára no fari de mouka yián tuáñra faiyó, decor bútore bonduk loi zai faijjó, bout arzu goijjílam, bout tamanna goijjílam. Ahéri umoror mazé óile morar mazé zaibolla, Allaye no loi za. Honodin loi zaibolla arzu asé, bazi ól. Nofose nofos, kodom kodom, dom dom, 24 gonta torfaidde, bisanar mazé, bisanar no moribolla, decot zai moribolla. Buijjó né hotá? Tuáñrare nosiyot gorí de uggwá buraye, tuáñrar báiye, zibáye tuáñrar rastar mazé 40 óite 45 bosór zindegi guzari aiccé, zibar elóm marifot, zibar akkol buddí, zibar himmot hósela, zibar, mane zuban adob, beggún kurbani diyé de koumolla, millotolla. Buijjó né, endilla ekkán madori woton, piyara wotonor mazé tuáñra Allah dile tuáñrare Allah bonduk dóri, tolwar dóri, tir dóri, somoi haçaibar toufik diyé. Yián Allah cúkur goijjó, yiánor kodor goijjó. Añí hotá eddúror mazé céc goittám sair. Añár hotár mazé turci óiye, hámaká hoibár sokti óiye. Honikar zodi hotá ekkán bec kom óiye de, lo bái, añí dinor hátore, Allar hátore, Allar nobir nubuwot ar risalotor hátore onorattú maf sai. Te añí ekkán gairotor de gifta loiyóre hotá yián hoiyí, hono zat pat moksud no ba ókkol, hono insán, hono cóks moksud no, ekkán dawot moksud, din moksud, nasiha lillah wa li rasulihi wa li aimmatil muslimina wa ammatihim moksud. Ei hísabe Allaye zodi añár dilottún hoiyé de óile, "Wa in asabtu fa minallah, wa in akhtatu fa minni wa minash shaitan." Añár hotá hoóar mazé hono logzic óile, hotá óile, tajawuz óile, onorattú maf sai, maf gorí diyó. Ar zodi hono hotár mazé dinor dawotor suzot pec asé de óile, onora yián kobul goijjó. Zeéne faro ene ahlullah ókkol, ahle elóm ókkol, ahle fotwa, ahle feka ókkol, ekkán mazé tajammur sáte, ijtimar sáte, ekkán hai'a markaziya goríbolla, ar haikal edari edde intezami goríbolla, ekkán markazi kiyadot aníbolla cesta goró. Allah toufik dibo añára beggúnore. Eddin ne eddin añárar comonor mazé incállah ful furibo, añárar baganor mazé, añárar baganor mazé incállah fol furibo incállah. هذا وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما.